Goko kiarithaine ndamya twina nginya andũ haha ihwagi othe tukihariria gukimunyita ugeni munini wa mutongoria wa bururi ni the Deputy President of the Republic of Kenya umwana ndirahoya rugari urageria kwambata uharuruke radade zima ni uharuruke ndugakiharuruke hindi ria mutongoria aragikinya Yoshua Keigira the Deputy President akiingia no huyo anaingia naibu wa rais karibu sana Madera constituency karibu Madera naibu wa rais tunakupenda sana naibu wa rais na hivyo tuikara tuharairia kumukana na munini wa mutongoria wa bururi akifika hapa DJ ukae na ring ya waimbaji ukae na rada ya waimbaji haya Madera constituency Sheko Gamisha Professor Kithure Kindiki Sheko Gamisha Dirambo igowega Sheko Gamisha Professor Kithure Kindiki na huyo kingia wa Hey wapi kelele Professor hapo kiongozi mpenda watu Utekarire agikamathabu mawe ndoyonire umwendete naguo bara wa muruirie utonga wa muheire kunyitanira nake weka mikono hapa narora kuria nyumete kona ngai mutheri wewe narora ria kinyete kona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri ndimwihokeire maica makwa o ngai mutheri matharaita marathondekwo makunjokerera no ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bara mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no ngai mũtheri ndĩmũhokeire maica makwa owe ngai mũtheri haya Madera twende
Asante DJ. Asante sana. Wapi shangwe na vigelegele? Mambo mbaya. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nitaomba tusalie tukiwa tumesimama. Nitaomba sote tusalie tukiwa tumesimama, wale wameketi kwa heshima, ili tuweze kuongozwa kwa wimbo wa taifa, wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wimbo wa taifa. Shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tumpungie mikono hewani. Asante sana Your Excellency, na kwa ruhusa yako naomba tuweze kuketi. Madhera hoi. Madhera hoi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa sababu ya majukumu ya ofisi yako, nitaomba nistambue ujumla wa itifaki zilizoko. Nimualike mfawidhi mwenzangu Bwana Hiram aje atukaribishie Mheshimiwa mbunge aweze kukaribisha, tuendelee na ratiba. Wapi makofi ya Hiram? Karibu sana. Asante sana. The Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, itifaki zote zikizingatiwa. Andũ a Mathira hoye! Nigetha tugĩe na mweke wa gũkĩmũnyita ũgeni mũmbunge witũ wa Mathira, ndĩrenda twĩtĩkĩre na gĩtĩo. Mwamombi hoye! Etĩkĩrai tũmũnyite ũgeni mũmbunge witũ wa Mathira, Mheshimiwa Eri! Etĩkĩrai tũrũgame na igũrũ! Karibu, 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 karibu. Atumia Sheko Gemi. Karibu sana. Mathira hoye! Mathira hoye! Mathira hoye! Mathira hoye! Nĩguo mũkire.